Bhuileadh tá dochtúir na leabhar ag taistil timpeall na tíre le hideis leabhar a thabhairt do dhaoine óga. Tá clinic na leabhar á reachtáil ag an eagraíocht leabhar fáistí éideann le sppraga a thabhairt do dhaoine óga tuairt faoin léitheoireacht. So siad atá gceist le clinic na leabhar ná gur féidir le páistí agus daoine óga ó leanaí nua-bheartha go éasig óga tá 8,010 díos tacht agus leabhart le dochtúir leabhar a bhfuil saneolalas acu ar cuasaí le tríochta. Tar éis comhairle all ón dochtúir leabhar taon gatainna bháile le hideas leabhar ar féidir le dul an leabharlann nó an siopa leabhar leis ar féidir le dul an duine atá ag an deisc agus rá bhfuil an leabhar seo agat agus an leabhar an aimsiú. Bhí luachar orm gur meán an trúr leabhar léitheoireacht seo a cheola le déanaí, agus siirtá an nó ráha do chéad leabhar scríofa gaeilge do fáistí suas go dtí is a 80. Tásúlagam go mbeidh an trúr leabhar anáisiúil go hismóirí agus go bhúnteirí atá ag iarraí leabhar a ránú do fáiste. Tá lista fada leabhar agan inis. Leabhar is málam ná lísin an fálaí mara. Is málam leabhar faoin náirige. Thug má cuirt ar dochtúir na leabhar agus bhí sé go hiantach. Duine sí rom fhí cúpla leabhar bheadh spéisiúil rom. Agus inis hééis cuairt a thabhairt ar an clinic leabhar, beidh daoine óga inán acuid idir leabhar a thabhairt leo go dtí an leabharlann nó an siopa leabhar agus réimse leathan teachsanna nó a ránú a líon lena spéisiúna agus simime pásanta héan.